oh mamma mia sto natale, quelli le letterine, quello vuole quello, quello vuole quell'altro oh ma io sto solo qua, ma come cazzo faccio, avanti, dietro, quello con l'altro qui le tasse mi mangio, lo sai che c'è, questo natale state senza regalo, nata vera, piander culo, tiè, poppete grazie